ano, Lee? Baglas ka talaga. Hello. Miley? Miley. Miley. Miley? Miley, Lee? Nanginginig siya. Hala. Hala, hindi na makagalaw ang baby ko. Hala. Hala. Takot na Hindi yan. na. Takot yan, takot. Ano? Ano? Nanginginig ka? Kaya mo yan. Kaya mo yan. Tara. Tara. Tayo na, dinilis. Tara. Tara. Alalahin kita, Alalahin kita, Pero umawak pa rin siya dun, no? Ano? Galing mo, Very good na ikaw, Tara. Tara, tayo. Tara. Lakad. Sige, lakad. Lakad. Too much time on that phone. Take this and check. Tabahan. I finished the lollipop, Dad. Miley? Okay. Maybe. Don't worry. One more.